Il restera pour toujours Jim, l'amant français de Jeanne Moreau dans Jules et Jim de François Truffaut. Henri Serre est mort le 9 octobre dans l'Aveyron, où il vivait dans sa maison de Saint-Jean-de-Bruel. Depuis des années, il avait 92 ans. Interprète parfait de la nouvelle vague aux yeux de François Truffaut, il avait travaillé trois fois sous sa direction, dont le cultissime Jules et Jim, dans lequel il jouait l'amant de Jeanne Moreau, alors qu'Oscar Werner campait Jules, son mari. L'indécision amoureuse de l'héroïne donnait tout son sel à ce beau long métrage. Quelques mois auparavant, c'est dans Le combat dans l'île d'Alain Cavalier qu'il avait partagé l'affiche avec deux autres légendes, Romy Schneider et Jean-Louis Trintignant. Il avait mis fin à sa carrière au cinéma en 90, après avoir tourné avec de grands réalisateurs comme Louis Malle, André Hunebelle dans Fantomas contre Scotland Yard, ou bien À tout cœur à Tokyo pour OSS 117 de Michel Boiron, ou encore avec Costa Gavras.